Saluton, ĉu ni pretas por alia leciono? Ni provu. Du homoj povas pli multe fari ol unu. Jes, estas interesa frazo, ĉar la sama senso estas du homoj povas fari pli multe ol unu. Do, mi ŝatas tiun ĉi frazon. Du homoj povas pli multe fari ol unu. Mi havas nur unu buŝon, sed mi havas du orelojn, jes, kaj rimarku la akuzativojn. Bone. Mi havas. Li promenas kun tri hundoj. Interese, jes, vi bezonas memori ke ne estas akuzativo ĉi tie. Post kun ni neniam aldonu akuzativon. Li promenas kun tri hundoj. Li faris ĉion per la dek fingroj de siaj manoj. Li faris ĉion per la dek fingroj de siaj manoj. Do jes, estas siaj en tiu ĉi frazo, kiu estas referenco al li, kiu estas la subjektivo de la frazo. Do estas temas pri la fingroj de la eble viro aŭ knabo. Se la frazo legis kiel li faris ĉion per la dek fingroj de liaj manoj, ne estis siaj manoj, sed la manoj de alia homo. Do ni bezonas zorgi, ke ni uzas sia aŭ siaj kiam eblas. Bone, ni daŭrigu. El ŝiaj multaj infanoj, unuj estas bonaj kaj aliaj estas malbonaj. El ŝiaj multaj infanoj, unuj estas bonaj kaj aliaj estas malbonaj. Jes, mi eraris, ĉar aliaj signifas, ke ni bezonas plura senso. El ŝiaj multaj infanoj, unuj estas bonaj kaj aliaj estas malbonaj. Nun estas kelke da matematiko. Kvin kaj sep faras dek du. Dek kaj dek faras dudek. Kvar kaj dek ok faras dudek du. Tridek kaj kvardek kvin faras septek kvin, jes. 1893.
Li havas dek-unu infanojn. Jes, rimarku la akuzativon. Li havas dek-unu infanojn. Sesdek minutoj faras unu. Ĉu vi povas diveni la venontan vorton? Sesdek minutoj faras unu horon. Jes, ankaŭ estas akuzativo. Kaj unu minuto konsistas el sesdek sekundoj. Januaro estas la unua monato de la jaro. Aprilo estas la kvara. Novembro estas la... Ĉu vi ne povas diveni la venontan vorton? Estas la dek-unua. Decembro estas la dek-dua. La dudeka tago de februaro estas la kvindek-unua tago de la jaro. La sepan tagon de la semajno Dio elektis ke ĝi estu pli sankta ol la ses unuaj tagoj. Kion Dio kreis en sesa tago? Kion Dio kreis en la sesa tago? Kion daton ni havas hodiaŭ? Hodiaŭ estas la dudek sepa tago de marto. Now, ĉu vi rimarkas ke mi havas la daton je mia ekrano? Do hodiaŭ estas la dudek naŭa de aŭgusto. Bone. Georgo Vaŝington estis naskita la 22 de februaro. De la jaro 1732. La fino, jen. Dankon.